Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse komwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Nazi nkhani za m'maboma, owerenga Matilda Mkandawire. Koma poyamba nayi mitu yake. Banja la mkulu wina ku Chinamwali m'boma la Zomba lathera m'malere. Kusamvana kwabuka pakati pa adindo komanso agulu la zachitetezo la mfumu Mpando m'boma la Ntcheu. Ndipo chindewu choopsa chinabuka pakati pa mkulu wina ndi kadzidzi mu mzinda wa Blantyre. Banja la mkulu wina ku Chinamwali m'boma la Zomba lathera m'malere mkazi wake atatulukira kuti mwamunayo ali ndi mkazi wina. Nkhani ikuti banjalo lapakanthawi ndipo nkhani yachikondi imayenda bwino, koma poyerayera mwamunayo anayamba kumuzembera mkazi wake pomwe anachita chibwenzi ndi mayi wina. Chibwenzicho chitafumbira, mwamunayo anamunamiza mkaziyo kuti banja lake linatha, ndipo apa anayamba kusowetsa katundu m'nyumbamo kumakatula kwa mkazi wang'onoyo. Mkazi wake atadabwa kuti katundu wina akusowa m'nyumbamo, anayamba kufufuza komwe kukumapita katunduyo, ndipo mwamwayi ali mkati mofufuza anthu ena anamutsina khutu za chibwenzi cha mwamuna wakeyo. Pamenepa mayiyo analephera kugwira mtima ndipo anapita kwa mkazi mnzakeyo kukayibutsa ndewu mpaka kung'ambirana zovala. Mayiyo atachoka kwa mkazi mnzakeyo anawayimbira amayi ake foni kunkhotakota kuwafotokozera za nkhaniyi. Apa makolowo anamutumizira ndalama ya transport mwana wawoyo nkumuwuza kuti apite kumudziko akapitidwe mphepo. Pakadali pano anthu ena akudzudzula makolo a mkaziyo kuti sanachite bwino kumuyitanitsa mwana wawoyo, atikamba kuti pamawa atha kudzawanamizira kuti ndiwo anamuthetsera banja lake ngati mwamunayo saganiza zomulondola kumudzi kwawoko kukapepesa. Kusamvana kwabuka pakati pa adindo komanso agulu la zachitetezo la mfumu Mpando m'boma la Ntcheu kamba kosiyana maganizo pa nkhani yokumba miyala ya mtengo wapatali. Nkhani ikuti anthu am'madera achauluka ndi Katsekera akhala akupita mdera lina kumakakumba miyalayo mosatsata ndondomeko. Tsono akuti kumaloko kumachitika makhalidwe oyipa monga kutchova juga, zachisembwere, komanso akuti mikangano sikumatha kumaloko. Malinga ndi amene atumiza nkhaniyi, zadziwikanso kuti mabanja ambiri mderalo asokonekera chifukwa cha ntchito za kumaloko. Tsono adindo m'midziyo atagundana mitu agwirizana kuti angoletsa anthu okupita kukakumba miyalayo, zomwe ena sanakondwe nazo. Ena mwa adindowo avomereza zoti kumaloko kumachitikadi zosakhala bwino, komabe akuti mpofunika kupeza njira zina zothetsera mikanganoyo komanso makhalidwe oyipawo. Pakadali pano sizikudziwika kuti atsatira ziti, koma mmene timalandira nkhaniyi kuti adindowo atayimitsa kaye ntchito yokumba miyalayo mderalo. Mukumvera nkhani za mabomazi kuchokera kuno ku Radio 2 FM. Chindewu choopsa chinabuka pakati pa mkulu wina ndi kadzidzi pa sitolo zina mu mzinda wa Blantyre. Nkhani ikuti mkuluyo amagulitsa malonda pa sitolozo, ndipo lero laliwisiri chama 9 koloko mmawa. Atapita pamalo ake a bizinesi nkuyamba kuyala malonda, mwadzidzidzi panatulukira kadzidzi nkumutera pamutu. Malinga ndi mtolankhani wathu yemwe anali kumaloko, mkuluyo anamumenya kadzidziyo mwamphamvu kumuchotsa pamutupo, koma akuti kadzidziyo analusa kwambiri kumuwulukira mkuluyo kuyamba kumenyana. Kadzidziyo akuti anamukanda mkuluyo mpaka kumung'ambira zovala, zomwe zinadabwitsa anthu ambiri pamalopo. Kenaka mkuluyo anakwanitsa kumugwetsa kadzidziyo nkumuthyola phiko, koma anayambanso kupuluka. Mwamwayi, bambo wina yemwe amaona izi zikuchitika anathandizira pomugenda kadzidziyo ndi chimwala mpaka anagwa pansi. Zitatero anthu anamutenga kadzidziyo nkumuyika mu bigiri, ena akutereka madzi pamoto kuti amukhuthulire. Koma zodabwitsa, pamene amamuthira madzi owirawo, kadzidziyo amangomwa madziwo, komabe kenaka anayamba kuthatha nkufa. Pakadali pano anthu ambiri pa sitolozo ati sakukayika kuti kadzidziyo ndi wamatsenga, moti ena anamuwuza mkuluyo pompo kuti ayimbire achibale ake foni kuti amve ngati kwawo kuli bwino, poganizira kuti mwina atha kukhala malodza. Tili pa nkhani zamatsenga, anthu a mdera lina m'boma la Kasungu anali odabwa ndi ng'ombe zomwe zimangoziyendera opanda m'busa, pomwe pena zimaoneka zitatu, kenako zochulukirapo, ndipo kenaka pamadzaoneka anthu. Izi ndi zomwe anthu ena omwe anaona izi anayankhula. Iyi ndiye ng'ombe. Awasandutsa bwanji? Wati wasanduka ng'ombe. Ng'ombeso ndekuzisanduka, ng'ombeso akasandutsa ng'ombeso zije. Yukalinga kudyera, yukalinga odya uti, yukalinga sodya uti. Ng'ombe ndi yodya udzu iyi. Ng'ombe izi zikozokhala zakwalinyangwa njadaka pa munthu uja. Ng'ombe ziraru, koma zinazo. Iso zili kumbuyo ching'ombe zimene. Iyo black yangu ino. Ya black njoyondo, ya black ikose. Ni munthu amene. Leo yule muntu uyo wofuna kwambiri dalo ukuja hapa mwaiona zofira zili mbali yako ni anthu amene. Anthu ni ali kumbuyo tatatu. Sizikuja. Sizikuja zija mwini. Inadi mveradi lwambadi bwana. Zochitikatu zimenezo mvera. Pakadali pano anthu ambiri mderalo akuganiza kuti ali kuyemwe anakaba ng'ombezo, koma kuti khola lomwe anakabalo linali losirika, ndipo zikumveka kuti ng'ombezo panopa azikusira pamalo ena zachitetezo m'bomalo. Tsopano imvani imene nyengo ikhalire usiku uno ndi mawa. Tiyembekezere nyengo ya mitambo madera ambiri komanso mvula ya mabingu madera ena usiku uno ndi mawa mmawa. Mawa masana tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso mvula ya mabingu madera ena, yomwe ikhoza kuzagwa yamphamvu madera ena. Langizo: tipewe kuwoloka madzi omwe asefukira kapena omwe akuthamanga kwambiri. Mphepo izomba kuchokera kuvuma, ndipo Lachinayi tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso mvula ya mabingu m'madera ena. Pomaliza nkhani za mabomazi, imvaninso mitu yake. Banja la mkulu wina kuchinamwali mboma la Zomba lathera m'malere mkazi wake atatulukira kuti mwamunayo ali ndi mkazi wina. Kusamvana kwabuka pakati pa adindo komanso agulu azachitetezo. Dala mfumu Mpando m'boma la Ntcheu kamba kusiyana maganizo pa nkhani yokumba miyala ya mtengo wapatali. Ndipo chindewu choopsa chinabuka pakati pa mkulu wina ndi kadzidzi mu mzinda wa Blantyre. Nkhani za maboma zalero ndi zomwezi. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.